Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Киһи доруобуйата оһоҕостон саҕаланар диэн мээнэҕэ эппэттэр, онтон оһоҕоско биир саамай туһалаах аһылыгынан үрүҥ ас буолар. Бүгүн биһиги үрүҥ ас арааһын туһунан кэпсиэхпит. Мин аттыбар нутрициолог Ирина Гаврильева. Ирина, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Өрүү диэн атын дии. Өрүү диэн аһаа эбээм атын. Дьэ, өрүү бүгүн биһиги үрүҥ ас туһунан кэпсиэхпит. Биһиги оҕо сылдьан онтон маннык аска улааттахпыт да дии. Бүгүн биһиги остуолбутугар эн араас бу дьэ биир үүттэн оҥоһуллар аһы-үөлү аҕаллын. Кини туһатын биһиги өссө төгүл дьоммутугар эргэбитигэр туһаайан кэпсиэххэ. Мен бүгүн сарсыарда эфиргэ бэлэмнэрбэр сайылыкпын санаатым, сайыны санаатым. Сайын күөххэ үүт аһа өлгөм. Тойха саха аһа айылҕаны уонна сайыны кытта ситимнээхтии биһи аспытын үрбүтүн сайын хомуйан хаһанар булахпыт дии. Оннук сайылыктыы санааммын бүгүн бу үүт ас туһунан кэпсэкэллим. Бэйэм животноводтар оҕолоро буолабын. Сүөһү көрөөччүлэр аха ол үүт аһа диэн оттон бэккэ диэн билэбин. Оҕо тоҕо сылдьан истэҕин аҕай дии. Оҕо сылдьан иһэн бу итин биэдэрэнэн сүөгэйи биэдэрэнэн диэтэхпинэ сыыһым уоҕа мотуччу сен кэллэхпитчи улааттахпытчы. Ийэм тугу астыыр этэй Ийэм сүөгэйинэн сиир этибит уонна суорат. Сэппэрээтэр тыаһыгар улаатан. Сэппэрээтэр тыаһыгар улаатан сэппэрээтэр сууйан диэн буолар буоллаҕа дьэ. Үрүҥ ас туһата элбэх. Билигин буоллаҕына кистэл буолбатах. Биһиги үүт аһы аҕыйахтык аһыыр буоллубут Ол эрээри бэйэбит эмиэ оттон тэриниэхтээх буоллахпыт дии доруобуйабыт туһугар. Оннук ээ, то үүт аһылык үүт аһылыгы сөбүлүүр буоламмын бэйэм эмиэ популяризациялыы сатыыбын дьоннорго. Тугунан суорат туһунан кэпсиэхпин баарабын. Биһи доруобуйабыт барыта оһоҕоско баар. Иммунитеппыт барыта оһоҕоско баар. Ол оһоҕоспут хайдах туруктааҕа, онтон биһиги доруобуйабыт эмиэ барыта онно көстөөччүр бу. Үрүҥ ас диэн кини мээнэ ааттамматаҕа, үрүҥ айыылары кытта үрүҥ үүт, кымыс барыта ситимнээх дии. Онон биһи бу аспытын дьиэбититтэн үтэрэ остолбутугар өрүү баар буолуохтаах. Мин былаана үүт аһын тоҕо туттар эбиттиир буоллахпына бастатан туран наадалаах. Наадалаах манна бактериялар бааллар. Түргэн ас диэн буолар. Ылаҥҥын холодильниктан суората таһараҥҥын истэн. Ол иһин суораты уруккаттан маны үс литрэлээх бааҥкаҕа бу да буоллун, көстүрүүлэҕэ да буоллун, ол оннук холодильникпар өрүү баар. Билиҥҥээҥи ылы баар. Оттон оҕолорун төһө иһэллэри холобура Иһэллэр. Иһэллэр, суорат иһэллэр. Туу кутаҕыный? Суорат бастаан буоллаҕына суораты тугунан оҥорор этим заквасканан закваска диэн баар хэп атланар аптекаларга аптекаларга атланар этэ ха онтон билигин санаатахпына закваска атын атыннааҕын дьэ билэн барбыппын тоҕо дьэтэххинэ эмиэ уруккубун санаан көрдөхпүнэ биһи суорат оҥорорбутугар ийэм дьоннортон тахсан кружка биэрэр уонна дьоннортон бараҥҥын суорат аһытыыта көрдүү дьэ аһатыы көрдүү сүүрүү диэн буолар ону оҥорон баран этэр этэ Эчэ бүгүн Каачалаахха барыма, аһытыылара эргэрбит диэн буолар. Бүгүн Муочалаахха бар диэн буолар. Инник гынан кини манык аһытыытын, аһытыы атынын суорат хайдах атанарынан. Аны суораппыт буоллаҕына ардыгар күскэ баайдык аһайан хаалар. Ардыгар өр баҕайы аһыйбат. Иши барта тугуй? Билигин кэлэн ону билэн үөрэҕирэн олоробун. Иши барта бактерия диэн буолар. Ону бу бүгүн мин тибетский грипп диэни бэйэм дьиэ кэргэммэр аҕаламмын уже хаһыс да сыла онон суорат оҥорон сүөгэй оҥорон арыыгас арыы курдук сыбанар эмиэ творожный сыр оҥороммун чэ инник бу олоробун билэн Тибет тэллэйэ диye. Тибет тэллэйэ диэн Тибеттер медициналар оттон аан дойдуга билэр булар Хайдах оҥороҕун дьэ хайдах буоларый? Так, хайдах бу Тибет грибин буллун диэн. Оттон үөрэтэ сылдьаммын, ол бактерияларбын үөрэтэ сылдьаммын молочно-кислые бактерии, бифидум бактерии, лактобактерии, лацобациллы диэммин үөрэтэ сылдьаммын арай тибетский гриб диэн бар эбит. Хайы бу туох интэриэһинэй диэммин ылан үөрэттим. Онтукам бу маннык атланар эбит. Көрүҥэ буолар көрүҥэ маннык эбит. Хас да сылы быһа олорор бу маннык туохха закваска курдук холодильникка олорор. Онтукабын били үүккэ кутаммын суорат оҥоробун. Туох уратылааҕый дииллэр сөп. Эн тоҕо бу тибетский грипп иһин атлаһаҥҥын тоҕо бэйэн оҥороҕунуй суорат. Оттон онтуката тоһоох суорат баар дьэ аһытыы урукку курдук ылаҥҥын аһыта ээ диэннэр. Бу туох уратылааҕый? Боростуой суорат, маҕаһыыҥҥа атланар суорат Чэ кэлии да буоллун сөп. Бу үүт хайдах кэлбитэ, туох сухой үүттэн оҥоһуллубута, ханнык тип, тип диэн баар сөп, какой тип молока диэн, ол иһин билбэппин. Ну хадыр били бэйэм ыраастан ыраас аһы диэн без химических диэн буолар буоллаҕа дии. Ыраастан ыраас аһы сииргэ баҕараммын, ол тибетский грипп ылбытым. Туох уратылаахтарый? Улар уратыта диэн бактериятыгар симбиоз бактерия диэн буолар. Симбиоз диэн концентрацията элбэх, араас туһалаах бактериялар элбэх бар. Лактобактерии, лактобациллы, бифидум бактерии, уксусная кислота, молочные дрожжи инник бара турар. Isi өссө арааһа элбэх. Дьэ ону хайдах оҕону ити хитчин ылан барамын мин илдьэ сылдьыахтаахпын дуу хайдах дуу хайдах буоларый холобура көрөһөн истэһин. Бу тэллэй миэхэ олорбута номнуо үһүс сыла. Номнуо үһүс сыла. Аан бастаан атылаһан бараммын кыратык хатаабаккабын өлөрөн кэспитим. Өлөрөр диэн эмиэ бар сыыһа тутту халты диэн. Билигин үс сыл манна олорор. Хайдах гынабыный маны? Бу үүккэ, бу үүт ылабыт дии. Дьиҥнээх үүт. Дьиҥнээх үүт. Оттон үүт диэн араастаах мин буоллаҕына составы көрө хайыбын, көрөбүн. Восстановленное молоко диэн баар, оннугу ыла сатаабаппын. Ол туохтан восстановить гыммыта биллибэт. Ханнык сухой порошок хайдан оҥоһуллан тахсыбыта Те ультрапастеризованное, нормализованное диэн ылыахха иһин эбэтэр буоллаҕына питьевое молоко диэн буолар. Туох да маннык эттигэ суох. Тэ бэйэбит сахалар бүтүүтүн тахыстылар аҕай элбэх. Тахсан эрэллэр ичи үрүҥ көмүс диэн буолар буолаа үрүн Бу маннык үүтү ыллыбыт. Мин үс литерэлээх оҕоробун сразу. Сылтабыт, сылааһа ордук, сылааһа ыаммытынан үүт курдук буолуохтаах. 4 30 градус диэн буолар. Сеп мин бэйэм маннык тутан көрөбүн. Аха, бу маны үүппүтүн ыллыбыт уонна чэ толору. Холобура бу биир чайная ложка. Бу биир литрэҕэ олох кыра наада. Бу бачча ыллыбыт, буккуйдубут. Хэп буолар. Уонна хаппахтаатыбыт. Буккуйарбытыгар оттон мин кыра ложканан буккуйдум, а так буоллаҕына тугунан туттаатаҥ. Мас, мас лосканан туттаатаан уонна хаппахтаан кэбиһэбит. Хаппахтыырбытыгар буоллаҕына ыбылы хаппахтыыбыт. Вот. Ыбылы хаппахтыыбыт, ол да били халгын киирбэт оҥоробут. Мин холобура анаэробные условия оҥоробун бу бактерияларга. Хаппахтаатыбыт, сабан кэбистибит уонна турар. Иһин балачча өр көөнньөр. Хайдах миэстэҕэ турарый? Атын күн тыкпат сиргэр, хараҥа сиргэ, оһох аттыгар буолбатах, батарея аттытыгар буолбатах. Дьиэ температура. Дьиэ температуратыгар. Бу маннык турар. Суорат буолан хаалар. Хас күн турарабыный? Биир сууккаттан икки суукка хаалла турар. Ардыгар буоллаҕына бу суорат оҥоһуллара эмиэ араастаах. Холобура туох диэхпин баҕарабын. Ардыгар күүскэ баайтык аһыйар, ардыгар буоллаҕына өөр баайа турар, ичи үүтүттэн билэр. Үүттэн. Аны ачы кыргыттарга эмиэ бэйэм туохпар группабар маннык суорат оҥорорго иһин үөрэтэбин. Ону кыргыттар хатаммата дииллэр. Маннык хатаммата дииллэр, убаҕас буолла дииллэр, аҕыйан хаалла дииллэр. Ону этэбин бу тыыннаах микроорганизмы кини барытын билэ олорор. Хайдах үүккэ, ханнык үүтэ ылбыккыный диэн буолар. Это мен маны ылбытым. Ол үүт ылбытым. О дьиэчи үүтүн хоччо тоһоҕо буолуо. Ол да бу манна баар бактерияларын сөбүлээбэттэр химияны. Сөбүлээбэттэр, ол иһин буоллаҕына арааһынайдык көннөрөллөр. Көннөрөллөр. Итини баай. Мен эйиэхэ билигин амсатан көрүөхпүн баҕарабын сөп бу суораты. Бар. Сөп Ирина, ол ата маннык кине дьоккабыччы биһи бэйэбит бактериялаах аһы сиэммит оһоҕоспутун тыыннарар буолар. Тыыннарабыт, тыыннарабыт. Биһи улаа сиэбэккэбит холобура кини тыыммакка сылдьар буолла дии. Тыыммакка сылдьар. Аһыйыы кутуйуу онно баар буолар эбитчи. Оннук ача аһыйыы кутуйуу оһоҕоско таҕыстаҕына сөптөөх аһыйыы хэп таҕыстаҕына витамины группы Б диэн ичи сытар. Бэйэтэ биһи доруобуйабыт витамины группы Б бэйэтэ синтезирует суон оһоҕоско. Онну буоллаҕына, били бактерия тиийбэт буолан, сыыһа аһаатахпытына, аны консерваннаах элбэх баҕайы ас бар. Үксэ консерваннаах аһы элбэхтэ эмиэ эбит буоллахпытына, киирэннэр отто бактериябытын, иһинээҕи бактериябытын бүтүннүү консерваннаан кэбиһэллэр. Консерван диэн тугуй өр сытыйбатын, аһыйбатын диэн буолар буоллаачы. Ол да куһаҕан бактерияны өлөрөр консерван. Үчүгэй эмиэ өлөрөр. Туох да биир да бактерия суох консерван диэн. Ол онно киирэннэр чоҕоспутугар барытын консерванна кэбиһэллэр. Бу буоллаҕына боростуой суорат атылаһыллыбыт суорат сөп кини амтана олох атын буолар. Киһи амтанаан көрдөҕүнэ билэр. Амсайын көрөҥ. Мин бүгүн дегустатор. Бу маҕаһыыҥҥа атланар суорат. Бу маҕаһыыҥҥа атланар суорат. Үчүгэй. Суорат дии. Амнаҕа соус, но кыратык аһыы. Аһыытыҥы. Онтон бу Тибет гириибинэн оҥоһуллубут суорат били бактериятын концентрата элбэх буолан бу маннык буолар. Былыргы суорат курдук буолар. Дьэ күүгэнэн көстөр дии. Антана дьикти баҕайы. Хадара маннык кыратык аһыылах курдук. Эрээри туох сымнаҕас аһыы. Сымнаҕас аһыы буолар. Урукку суорат амтана диэхпин баҕарабын мен. Оннук эбит. Били эбээлэрбит киэнин курдук дии. Бу Тибет киэнэ. Бу Тибет киэнэ олус туһалаах диэн аахтым дии. Холобура оннооҕор туохха бүөргэ үөскээбит тааһы кытта түһэрэр эбит. Оннук тоҕо диэтэххинэ кини кислоты ичэппитин курдук уксусна кис уксусные кислоты диэн буолар, молочные кислоты. Чэ кислотата элбэх. Уонна ол кислота киирэн бу биһиги ис ис органмыт туруктарыгар тугун уларыталлар. Либандык туох диэххэ иһинээҕи уутун уларыталлар. pH баланс диэн бар. Кислотно-щелочной баланс диэн бар. Ону уларыттахтарына тон барта суураллар. Оны били биһиэхэ сахаларга тиийбэт Б уонна фолиевая кислота диэн витаминнэр Ичи фолиевая кислота миэхэ фолиевая кислота диэн Б9 диэн. Ичи витамины группы Б бааллар буолла. Ичи эппитим курдук сөпкө аһыйыы очоҕоско тахсар ичи барта витамины группы Б. Тоҕо бу ыарыылар ыарыылары эмтиир эбит диэн ичи биһи интернекка да киирэн аахтахпына уу дьэ суорат күүстээх баай эбит ону эмтиир маны эмтиир диэн ичи ата хайдах диэн ичи группа витаминов Витамины группы Б элбэх буоллаҕына биһиги сымнаҕас ньиэрбэ витаминэ сымнаҕас буолабыт. Ис органмыт бүтүннүү сымныыр, хаана сүүрэрэ, бу тымырдарбыт сымныыллар. Испит эмиэ үөс да буоллун, быар да буоллун бүтүннүү дэлбис маннык туохтардаах була ситимниир бэйэтэ тымырдардаах даҕаны лимфа лимфа да сүүрэр аһаа маннык туохта трубочкалар им бааллар. Туох диэххэ тонкие протоки диэн ааттыыбын. Онтука бүтүннүү сымнаан хаалар. Биһи сымнаҕас буоллахпыт оттон аһыыр аспыт иҥэмтэлээх буолар, утуйар уубут күүстээх буолар. Ичи барыта кыраттан саҕаланар. Эмиэ сымнаҕас буолар. Бэйэбит сымнаҕас буолар. Ичи барыта кыраттан саҕаланар дии. Оннук оттон үрүҥ ас диэн айыы аһа буолар була. Биһиги күн сиригэр орто дойдуга кэллибит да бастакы аспыт тугуй? Ийэ үүтэ. Ийэ үүтэ. Онтон быстыахтаах буоллахпыт. Оннук ол иһин бу мин бу нанотехнология диэхпин биһи били үчүгэйтэн үчүгэй билэн иһиэхтээх буоллахпыт. Тоҕо боробулуохтаахпыт. Ото бэйэбит сүөгэйбит үчүгэй, ээ бэйэбит суораппыт үчүгэйинэн үчүгэй. Но били мин атыылаһыллыбыт суораттан бэйэбит үүппүтүттэн бэйэбит оннук туох аһытыы көрдөммүт оҥоро үөрэниэххэйин диэн популяризациялыыбын аха. Киһиттэн үөс туоллаҕына ону таһаарар эбит. Дии уонна буоллаҕына Андреһине диэн сүрэх ыарытыгар эмиэ үчүгэй диэн аахпытым уонна хаан эргиирин кини түргээтин эрэр. Андреһине дьэ холобура үрүҥ ас оһоҕоско эрэ үчүгэйин курдук саныыр этибит даҕаны ону баары барытыгар үчүгэй эбит. Оттон оннук үрүллүбүт үрүҥ ас диэн кыратык көннөрөн биэриэхпин баҕарабын. Эчи эмиэ оһоҕос өттүттэн киирдибитчи. Оһоҕоспут доруобай буоллаҕына постоянно инник өрүү инник туохтук этэбин дефис курдук оһоҕоспут үчүгэй буолла доруобай буолуоҥ оһоҕос оһоҕоһун үчүгэйдик үлэлиир буолла доруобай буолуоҥ диэн ол онтон аһаан саҕаланар буола туох бар ыарыы бүтүннүү оһоҕостон саҕаланар оннооҕор били тахсан киирии кытааттаҕына запор диэн да онно эмиэ киһи туһалыыр эбит туһалыан туһалаан олох атыннык атын баай туохтаах уопсайынан биир тылынан эттэххэ эмп буолар ас эбит эмп буолар ас Ирина онтон йогурт уонна суорат атыннара туохха тарихолор биһини эдэр ийэлэр эмиэ көрөлөр булаа дии баһары харани йогурт кем боллаҕына кини арыычча концентрацията барыта концентрацияҕа турар ичи аптекаттан далар иһэр пробиотикпыт ичи биир капсула иһигэр концентрацията элбэх буолла чиж бактериялар онтон бу биһи ичи пробиотиги ол тымныйдахпытына эрэ антибиотик эрэ кэнниттэн иһэр буоллахпытына ол бактерияларбыт быһыылаллар буоллаҕа дии. Өрүү иһэ сылдьабыт, холодильниктан бытна таһара таһарабыт. Ол оннук же курдук йогуртпут уонна суораппыт бактерияларын концентрацията атын буолар. Туонна йогуртка эмиэ кэлии диэн атыылаһан ылыллыбыт йогуртка саахар баар. Билигин буоллаҕына ароматизатордыыр буолбуттар, краситель кутар буолбуттар. Куһаҕан диэбэппин гынан баран маннык үүт аһы бэйэнэн амсайа диэххэ да. Оттон бу маннык оҥордоххуна улаана ийэне. айылҕа аһа буолар буолаа дии, айылҕатынан хаалар буолаа дии. Аны туран ааспыкка били кэпсэтиибиттэн творожный сыр. Ааспыкка биэриигэ. Ааспыкка биэриигэ кэпсэппиппит. Мин аһым онно били киһиэхэ били привычка диэн баар. Туох чэпчэки диэн буолуо да били доступный доступный өттүн көрдүү сатыыбын мин. Суораты бэйэм оҥорорум суоттаан таһаардахпына чэпчэки атлаһыахтааҕар. Бытта оны билигин буолла творожный сыр эмиэ атлаһыахтааҕар ханнык туох составтааҕа биллибэт бэйэм оҥоробун. Көрдөрүөм эрэ. Ити суораты Так, аны билигин суораппытын аһаа. Ити тибетскэй тэлэйин оҥорбут суораккынан? Да, бу эмиэ тибетскэй тэлэйбинэн оҥорбут суораппынан ыламын тоҕорон кэбиһэбин. Маны ыламмын морозильникка ураан кэбиһэбин. Тэ билэр, хорохтор билэллэрэ буолуо. Таһаарабыт, түһэр, төһө баарытар, ону ыламмын кырат хайаан баран мууһунан ыгаммын дэлби маннык туохха хайыыбын. Чэ эбэтэр бу маннык бу маннык марля баар, эбэтэр маннык хиидэлэр бааллар билигин. Онно ылан быраҕан кэбиһэбит көрүү. Очоҕуна көрүҥ эрэ бу сыворотката түһэр. Ити сыворотката эмиэ напиток. Аха, напиток. Утах. Утах эбитти. Өссө туохха үчүгэй диэти ута. Ини маска оҥонноххо олус үчүгэй буолар. Буолуо. Сирэйгэ. Бытта сарайга. Бу маннык бу бу маннык чэ туорагын туга хайан хаалар буоллаҕа дьэ билин көрдөрүм эрэ. Бу маннык көрүҥ эрэ. Бу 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 аны хлебка баан сиибин. Хлебка баан сиибин, онно бу суораттан арыы оҕордум диэн чэ маннык туох дьахха эбий? Хлебка баан сииргэ быдан доступнай буолар. Билин көрдөрүөм эрэ иннэ. Онно элбэх да тахсар Элбэх тахсар. Элбэх тахсар. Бу маннык күөх луктааммын Манан оҥоробун. Лук куттун. Көрүҥ эрэ бу суораппын, ол ата мин ыламмын, килиэпкэ сыбааммын сиибин. Манна туох баар оту ууруохха сөп буолла? Туох баар оту ууруохха инчи укроп аҕаллыы. Микрозелень. Ааска микрозелень кэсээбиппит. Билиэ маннык бу ханаатахпына быычыкаайыктык эчи отторбутун даҕаны манна хайаатахпына төһөлөөх үчүгэй буолуй? Оннук ээ. Амтана. Маннык. Дьэ уонна бу килиэпкэ бу маннык сибээммин бу суораппын сыбаан сиэтим. Тэнни отон да уруохха сөп буолуо дии. Отон да уруохха сөп буолуо. Сираһын. Бытта. Уонна дьэ биир тугум диэн тоҕо бу манан дьарыктанаҕыный диир буоллахпытына туох диэн буолар боростуойдук аһыы үөрэппитим оҕолорбун боростуойдук бэйэм аһыы сатыыбын. Эти хантан эрэ суорат холодильникка суорат бар буола ас наадата суох. Суорат уонна бу суораттан оҥоһуллубут творожный крем баар буоллаҕына, творожный сыр баар буоллаҕына, сүөгэй баар буоллаҕына, блин эмиэ кэпсиэҕим бу тибет кирибиттэн. Туох да наада суох. Үлэҕиттэн дуу, хантан ча үөрэххиттэн ыксаан кэлэн иһэҕин. Тугу ылабын диэн буолбатах, дьэ печенье ылабын дуу, торт ылабын дуу диэн буолбакка, килиэп баар буоллаҕына, суораттаах килиэп Бу күөх луктаах килиэп онтон ордук тохтонаатаҕа. Сүөгэйдээх килиэп, ары бу барыанньа дии. Олох төбөн ыйдьабат. Онтон суораты Ирина күн ханнык кэмигэр сиир ордугуй? Киэһэ утуйаары хатан дуу, сарсыарда дуу? Мин боллаҕына суораты суорат килиэптээх суораты ас курдук көрө үөрэнэбин. Биһиэхэ буоллаҕына, чэ, холобура, чэ, кыыһым эмиэ оскуолаттан кэлэн баран ас буспакка турар эбит буоллаҕына, чэ, ас суох диэххэ буоллабыт да. Астаабакка сылдьабын мин. Суорат баар уонна килиэп баар буолла, бу киниэхэ ас диэн кини уже билэр. Тотоойутук аһыыр, төһө баҕар суораты иһэр, төһө баҕар килиэби кытта сиир, барыанньалыан да син, бүттэ тотон туран баран хаалар. Киэһэҥҥи аһылык бүттэ диэн. Онтон хорохтор буоллаҕына суораты перекус курдук көрөллөр. Дьэ перекус курдук эмиэ кэпсиибин нутрициолог киһи быһыытынан сөп сөптөөхтүк перекустаҥ диэн. Но бу суорат уонна килиэп бэйэтэ туспа ас курдук көрө үөрэниҥ диэммин инник хайыбын. Онтон былыргы киинэлэргэ оннук буолааччыбыт да. Маҕаһыынтан туох баар буолар маннык таас бытыккалаах уонна кефир уонна булка. Булка атластылар ас ас курдук дии. Миһэ була хайаан да туох торт баар буолуохтаах. Онтон бара хатык хайын диэммит. Сөп онтон бу тэллэйгин эн өссө бэйэн утах оҥоргор эмиэ туһанар эбиккин дии. Ол онно атын тэллэй бар. Тибетский грипп буолбатах. Тэллэй арааһа. Тэллэй арааһа. Ото били өссө бу биир тэллэй били туох бар дии. Чайный грипп диэн бар. Чайный грипп диэн бар. Кини арыт чатын. Кини буоллаҕына дрожжи арыт чэлбэх оҕус буолар. Бу буоллаҕына тибетский грипп диэн бар. Ону таһынан өссө Чэ, туохтар сааглея диэн буолар ичиһэп микроорганизм микроорганизмнар диэн буолар була тыыннаах бактериялар дии. Интиктер элбэхтэр. Ирина Антон бу тэллэй мин хайдах били көрөбүн истэбин суйуохтаахпын дуу хайдахтаахпын дуу хайда миэстэ Бу маны буоллаҕына ыллыбыт, үт кутабыт, хаппахтыыбыт холодильникка он көбүөтүн ыйы-ыйынан турар. Хаһаанабын. Хаһаанабын. Наада буоллаҕына оттон таһаараммын дьэ бу суораппын оҥоробун, наада буоллаҕына туохпун оҥоробун, творожный сыырбын оҥоробун, сүөгэй оҥоробун. Онтон эмиэ наада туох Биир ый турар да? Турар. Ол биир ыйынан туох буолар ыйдан, биир ыйынан туох да буолбат. Таһаарабын, үүтүм аҕыйах хаалбыт буолар. Бу маннык сиидэ алабын, тимир сиидэтэн туттумаҥ диим. Ол үүппүн маны сиидэлиибин. Уонна сиидэлээн бараммын уунан суурайабын, бу маннык гранулы. Аа, дьэ туттабыт. Тоҕо дьэтэххинэ алдьанан хаалан син. Суурайабыт, ыраас иһиппитигэр өссө биирдэ кутабыт, эмиэ атын үүт кутабыт, уонна эмиэ холодильникка өссө биир иккини ый турар оннук. Туттубат кэмҥэр оту туттабын. Хас таһыл быһа туттуоххун Ото үс сыл тут. Бу бу мантыкам үс сыл улаханнык улааппат. Маннык же турар. Вот, аны туран боллаҕына дьэ Ирина, киһи ыарыйдаҕына эн үрүҥ аһы аһын сөптөөх холобура. Суораты гин иэхэ. Иэхэ булач. Белок. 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 Биһиги ыарыйдахпытына буоллаҕына иммунитеппыт ичи клетки иммунные маннык дьа уксуһу баа буолар буоллаа дии. Онно иммунная клетка өлөр түгэннээх һин бир. Ол онно кини өлөр түгэннээх айып саҥа клетка оҥоһулларыгар биһиэхэ белок наада. Ол иһин тымныы кэмигэр эчи куурусса миинин иһиҥ дииллэр, бульон, бульон иһиҥ дииллэр, куурусса этин да буоллун, синник Тоҕо куурусса? Тоҕо диэтэххинэ оттон кини легко усвояемый белок диэн буолар. Онтон үүт аһылыкпыт это эмиэ белок буолар буолла. Үтүөрэн баран өссө сиэтэхпин Өссө үчүгэй. Онтон биирэ этиэхпин баарым. Билин суорады бары сөбүлээбэттэр. Тоҕо диэтэхтэринэ СИБР диэн баар. Это синдром избыточного бактериального роста. Ичи били оһоҕоспутугар эппитим курдук куһаҕан бактерия баар, үчүгэй бактерия баар. Куһаҕан бактериябыт элбээн таҕыстаҕына ичи избыточный рост диэн буолар бактерия. Инник дьоннор элбэхтэр. Аны эдэр ыччаттар иҥ бааллар. Кинилэр ичи хаппыста да сииллэрин сөбүлээбэттэр, суора истэхтэринэ дьэ истэри үллүү буолар сөбүлээбэттэр. Ону куһаҕан диэн буолбакка саҕалыахха наада уонна бу маннык сөптөөх пробиотическай туох симбиоз бактерий бу именно онно сөптөөх тэллэй. Кини сымнаҕас буолар, иһи күүскэ үллэрбэт, күүскэ маннык сүүрдэрбэт диэх хайын буоллаа дии эмтиир таһаарбат ол иһин чэчи суораты сөбүлээбит дьоннор очоҕоско үчүгэйин билэллэр только суораты кыайан испэт дьоннорго маннык үрүҥ аһы эм курдук оҥостон сиэҥниэхпин баҕарабын утуйарыһытын иһэбин дуу утуйарыһытын иһэн буолла утуйарыһытын хаан баҕар иһэххэй Бэйэн бу аһы туттаҕым. Ото суорат миэхэ өрүү баар. Сүөгэй эмиэ оҥоробун бэйэм. Дьэрэ кэпсээр хайдах оҥоробун? Сүөгэй уонна сливки диэн атыннаахтар дии. Бытта. Чөчөгөй уонна сүөгэй. Ээ диэн буолар. Чөчөгөй диэн үүт үөһэҥ өттүттэн били хойуутун сыатын халбыйан ылаҕын. Чөчөгөй. Сүөгэй диэн отто били биһи сэпэрээтэрбитигэр сүүрдэн ыларбыт сүөгэй этэ буоллаҕа дии. Ол сүөгэй диэн аатырар гынан баран билигин атыылана турар сметана диэни ааҕыҥ эрэ. Кисломолочный. Кисломолочный продукта. Бу маннык оҕорон таһаардыбыт бэйэбит. Туохтааҕый? Бу буоллаҕына мин маны хайдах оҥоробун диэн буолар. Эмиэ иши сылдьан эрэн мин туора интэриэһинэй көрдөхпүнэ то мин маны хатыыбын доо диэн мин бэйэм интэриэһиргээммин оҥоробун. Оҥорбутум наһаа үчүгдүк. Бу маннык сливка диэн баар дии. Бу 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 убаҕас бу уон бырыһыаннаах. Ол уу эбилиннэҕэ дии сүөгэйгэ саҥа ыаныллыбыкка уу эбиллэн соотношение холобура түөрдон бырыһыаннаах чөчөгөйбүт хойдор бэйэтэ хойдор буоллаҕына 25 бырыһыаннаах уже хойдубат биһи уже туох оҥорон сиибит күөччэх оҥорон сиибит онтон уон бырыһыаннаах уже питьевой даже буолар уже тословойга оттон сливки питьевые диэн баар буолар этэ дии маны хайдах гынабын дии бу маны Мин бу уон бырыһыаннааҕы атланар да маны уон бырыһыаннаах атланаллар эбэтэр буоллаҕына эн 25 бырыһыаннааҕылаҥҥын оттон уу куттаҥҥын соотношениетын оҥорор буоллаҕын дии. Бу маннык бу манны ыламмын мин хайдах хийбин дии. Кыайан холобура күөччэх буолбат эбит буоллахпытына арыйабыт сылыта сылытар эбэ эбэ ну не обязательно да подогревать ылабыт сылыппакка сылыппаккабыт сеп маны ылабыт уонна бу тибетскэй гриппытын ыламмыт Суоракка. Суоракка. Ылабыт. Бу суорап, бу туох буолар буоллаа чөчөгөйбүтүгэр уон бырыһыаннаахха туох кутабыт, кефир кутабыт. Бу тибетский грипп диэн кини эттим дии, били симбиоз буолан сымнаҕыс баайдык, үчүгэй баҕайытык хайыр. Сатанар. Итинник сметана диэн буолар. Бу маннык сметана оҥоробун. Сөп-сөп. Бу маннык сметана. Буккуйдубут. Ити эмиэ бактериялаах. Эмиэ бактериялаах. Үчүгэй диэн. Хаппахтаатыбыт. Уонна эмиэ дьэ ууран кэбиһэбит туора. Сарсыарда утуйан турбуппут маннык хойуу буолар. Маннык хойуу хойуу сүөгэй буолар. Үчүгэй буолла. Түүн иһигэр буолар. Түүн иһигэр буолар. Түүн иһигэр эбитэр буоллаҕына тэн икки суутка кэлин туруон син. Эттим дии бактерия атын дьиэ сылааһаатын буолуон син. Төһө баҕар чэтин сүөгэй хайыгын буоллах хлебка сабан сиигин. Биир үүттэн бу элбэх даҕаны астаххар эбит. Оннук биир үүттэн элбэх. Эдьэгэй, суорат, сүөгэй, тар диэтибит быыппаах бара турар была дии. Бара турар. Аны биһи буллаҕына хайдаҕара умна быһыытыйдыбыт диэххэ сөп. Дии. Өрүү онтон бу маннык аһы эн биһи холуора тэринэн баҕар аһыахпыт дии. Онтон оҕолорбутун оҕонньотторбутун диэбиккэ диэри дьиэ кэргэммитин маннык аһатарга туох албастары эн бэйэн туһанаҕыный, дьиэ кэргэнин бу аһы төһө ылынарый, тугу сүбэлиэҥ этэй? Ылынар, а дьиэ кэргэҥҥэ тун бэйэ тоҕорон саҕалыыр буоллаххыт. Үксүгэр буоллаҕына дьон уу дьэ бириэмэм суох диэн буолар. Ону буоллаҕына бу мин эмиэ тоҕо манан мин барардым да маҕаһыынтан атылаһыахпын син буолла. Бэйэ бэйэ же суората баар дии билигин. Бэйэ сүөгэйэ баар дии. Оттон ол төһөнү баҕар ылан аһыахпын. Мин маны оҥорорум бу мин бэйэм илиибинэн дьоннорбор ис сүрэхтэн ис сүрэхпиттэн доруобуйаларыгар эмиэ эбилик оҥоробун. Алгыстаах ас диэххэ. Алгыстаах ас диэн буолар эбит. Оннукка хайдар оннук өйдөһүҥҥэ кэлин кэлэр буоллум. Но бу маннык астыырбын сөбүлүүбүн. Килиэп буоллун, үрүҥ ас буоллун, алгыстыыр эбиппин. Аты биһи ийэлэрбит, эбээлэрбит оҕо артаппытына маннык аһыттан астаан биһитин улаатыннардахтара диэбит да. Бириэмэ булуохха, санааны ууруохха эрэ наада буолуо. Оннук курдук. Тугу эбэн өссө сабан холобура кинини нитиэххэ сөбүй. Сир аһын иин үчүгэйдик туттуха наада буолуо дии. Оттон оннук буолар буолла сир аһын туттан. Холобура ти бу суоракка даҕаны холобура ти сугуну, отону хаптаҕаһы кутан тупсарыы хаайбыла. Ирина дьэ буоларын курдук эн кэпсээбитиҥ эмиэ барыта туһалаах. Эйин кытта киһи төһө баҕар тугу баҕар кэпсэтиэн сөп. Олус үчүгэйдик бу бэйэҥ этэрин курдук хантан баар чэпчэки да гынаҕа булан диэбит курдук да толкуйдаан киһи тугу баҕар астаан доруобуйатыгар туһалааҕы иҥэринэн сөп. Биһи биэрибит нөҥүө дьоммут-сэргэбит аһа алгыстаах буоллун, эмтээх буоллун. Ирина бүгүн кэлэн биһиэхэ кыттыылбыккар Махтанабын, өссө да биһиги темалары тобулуохпут. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу курдук үрүҥ аһы эһиги сөптөөхтүк туһанаҥҥыт чэгиэн-чэбдик доруобай буолуҥ. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.